Lendistri tourizm Sesel i reste enn parmi le trwa pilye prensipal akote lapes e servis finansyel ki pe siport lekonomi pei. Sa lendistri i anmenn enorm benefis pour Sesel, i pli gran kontribiter anver gross domestic product oubyen larises pei, e sif i montre ki lendistri tourizm i kontribye 25.5% anver larises Sesel, e plis ki lanmwatye deviz ki rantre dan sistenm moneter Sesel i gras a sa lendistri. Malgre sa bann benefis, lendistri tourizm i enn ki tre dinamik e osi vilnerab fas a bann sok eksteryer ki globalizasyon i anmennen. E sa i fer ki gouvernman i bezwen reste azour avek devlopman ki pe arive dan sa lendistri e kontinyelman reevalye fason fer pour kapab zwenn bann nouvo demann. Pour arive fer sa, gouvernman in ranforsi sa lyen avek sekter prive pour ki ansanm bann mekanizm i kapab ganny devlope avek bi fer lendistri tourizm Sesel vin pli rezilyan. Atraver sa rankont tou resaman, Prezidan James Michel, ki osi okip portfolyo tourizm ansanm avek lezot partner dan sa lendistri, in diskit divers fason pour asire ki Sesel i kontinyen diferansye prodwi e servis ki ofer kliyan, ki an retour a permet pei ganny e soutenir sa lavantaz konpetitif. In line with the industry's request for tourism to be given the support and importance that it deserves, I decided to take over the portfolio responsibility of tourism. My government will do everything to continue to develop a dynamic, smart and result-oriented synergy with the private sector. We are meeting today to constructively examine the issues that keep troubling the industry with a view to proposing workable solutions so that we all come out winners. The country comes out a winner. Since we embarked on the transformation of our economy in 2008, we took the decision for us to bring the private sector in the driving seat of tourism management, with a majority of seats in the STB going to the private sector. Transformasyon kot STB in konpri plizyer laspe, striktir sa board in sanze, i annan plis reprezantan sekter prive lo sa board, me pli enportan ankor, ozordi STB pe ganny dirize par en reprezantan sorti dan sekter prive. Sa in vin avek lapwentman Msye Alain St Ange konman nouvo sef egzekitif STB, son lapwentman ki ti pran lefe an Zen 2010. Board Tourizm Sesel in osi adopte en nouvo stil travay, sirtou an sa ki konsern promosyon Sesel aletranze. Travay prensipal, first objective, sete pour remet konfyans. E mon travay prensipal, sete al fer letour, fer bann tour operators deor konpran pour dir Sesel i en partner serye, Sesel i anvi lendistri touris. Alor nou servi sa 2009, nou servi sa 2010. E sa met konfyans, in fer ki tou dimoun i koz Sesel ozordi. I dir ou sa pei serye, bann lalwa neseser dan pei in sanze, nou'n remet lendistri touris dan son vre platform, dan son vre pozisyon ki i devret ete. E nou'n devlop en nouvo brand of tourism ki apel Seychelles Brand. E sa brand i dir nou bezwen repran ownership nou lendistri touris. Pour nou repran li, sa i dir nou bezwen enplik Seselwa ladan otan ki posib. E de la nou bezwen antrenn nou prop dimoun pour asire ki nou dimoun i kapab antre ladan. Si nou pa antrennen, nou pou perdi sa lager. Lendistri tourizm i reste anfet pli gran anplwayer dan Sesel. Departman Lanplwa dan Minister Zafer Sosyal ek Lanplwa i konfirmen ki dan sak 100 dimoun ki travay isi, 20 ladan i travay dan sekter tourizm. Dapre Biro Statistik, i annan 9200 travayer dan lendistri tourizm. E ladan, i annan 7700 ki dan accommodation avek food service activities. So, nou kapab dir ki lendistri tourizm an se moman, i annan 20% total formal employment, akoz i annan 44,000 dimoun dan formal employment, e ladan i annan 9000 ki dan tourism. Nou annan 22% ki etranze, savedir nou annan zis en pti pe par lao 2000 dan sa 9000 ki etranze. Leres i Seselwa. Savedir 78% i Seselwa. Parey Madanm Confait in fer remarke, Sesel pa ankor kapab fourni lendistri tourizm avek lakantite travayer ki sa lendistri pe demande. I en fe ki 78% travayer dan sa lendistri i Seselwa, me menm sa, lakantite Seselwa ki pe okip bann pozisyon kle dan bann lotel i tre limite. Par egzanp, si ou regard dan bann gran lotel isi, enkli Sainte Anne Resort and Spa, Hilton Seychelles, Lemuria ek Afilia, zot tou zot bann general managers i bann etranze. E i napa vreman gran sanzman letan ou regard lakantite Seselwa ki okip pozisyon middle management, e sa i en sitiasyon ki lotorite konsernen i anvi sanze a tou pri. Ki nou bezwen osi gete, se ki mannyer nou donn value added nou pep. Mwan mon'n toultan dir, se pa sa boug ki netway lans, swa zwe dan zarden, i sa pozisyon ki nou devret garde pour Seselwa. Nou devret kapab pe antrenn nou Seselwa pour vin head gardener, head beach cleaner, head swimming pool attendant. E fer bann etranze ki vini, pa bezwen nou rod zis managers etranze. Nou kapab rod sa bann ki pli ba posib, elev nou nivo. Me pour nou arive fer sa, nou bezwen pe travay avek STA, nou lekol otelyer, pour nou konpran ki nou pe esey achieve. Nou devret annan bann course ki nou bezwen met an plas pour fer en zardinyen kapab vin en head gardener, en boug ki netway swimming pool vin en head pool attendant, enn ki vey sekirite vin en head security. Se sa ki, i annan zis 40 000 nou. I en pti gin pour devlopman kot nou'n arive. E nou bezwen anmenn, se sa ki parey Dubai, Singapore, zot apel sa bann value added positions, kot nou nasyonal, nou bann nasyonalite pour nou, i mont pli o, e bann ki antre, i travay par anba. E mon krwar sa se bann steps ki ler nou pe claim ownership, se sa ki pou arive to ou tar. Pour kapab realiz sa vizyon, gouvernman in vwar li esansyel pour transfer Lakademi Tourizm Sesel, STA, direkteman anba sipervizyon STB. Sa avek bi kree sinerzi ant le de, afen ki ansanm zot a kapab evalye demann lendistri tourizm an sa ki konsern resours imen e travay lo diferan progranm letid pour kapab reponn a nouvo demann. E anfet, pour sa rezon ki STA in pas atraver en gran transformasyon sa dernyen 3 an. Sa in konmans avek apwentman nouvo direkter pour sa lakademi, Msye Flavien Joubert, ki'n travay pour plizyer lannen dan sa domenn, e li in anmenn avek li en nouvo souf. Apiye par son tim, zot in kapab anmenn Lakademi Tourizm Sesel lo en lot nivo. Apard amelyor fasilite kot sa lakademi, i osi annan bokou ki'n ganny fer e bokou ki'n ganny envesti pour elev standar bann kour ki sa lakademi i ofer. Letan nou ti pran lekol, 3 an, 3 an edmi pase, ou kapab dir, nou ti fer nou en strategic plan pour 2007 a 2010. An realite, sa strategic plan, son manda i fini le 2 Zilyet lannen prosenn. E la, lannen pase, an Desanm, nou'n fer en nouvo strategic plan pour 2011 a 2015. Nou'n anmenn en etranze vini, en consultant pour travay avek nou. Nou'n travay avek bann trade partner, avek bann profeser, avek bann management hotel school pour travay 2011 a 2015. Mentnan, depi 2007 ziska 2010, ou kapab dir, ki nou'n fer, tou bann kour ki nou ti annan dan lakademi, ou kapab dir nou'n upgrade. Savedir bann kour ti 1 an, nou'n fer vin 2 an. E bann kour ki ti sertifika, nou'n fer vin sertifika avanse. Ozordi nou'n fer nou, nou annan bann kour diplonm ki ti napa. Nou'n fer nou en kour wellness and spa ki ti ganny demande par lendistri lotelri, tourizm. E nou'n mont sa, e la nou annan etidyan dan dezyenm lannen, nou annan nou en Wellness and Spa Center, nou'n depans nou en kantite larzan pour fer sa center, e bann larzan ki nou'n gannyen, ou kapab dir, sa nou, bann larzan ki nou'n ganny nou menm lekol, parski nou'n fer bann aktivite, apre bann partner in ed nou. Lo kote akreditasyon, ozordi zour, STA, tou son bann course in ganny internationally accredited, ok, avek City and Guilds e tou sa. Nou ganny akredite depi Oktob lannen pase pour 2 an. E la nou bezwen ensure ki nou fer sir pour dir sa akreditasyon i reste solid, parski si letan zot vin ankor pour vin fer odit akademik, nou pa a lototer, nou perdi sa akreditasyon. Savedir, nou bezwen fer sir pour dir nou maintain sa akreditasyon. Byensir, nou bann partner, nou annan Minister Ledikasyon, byensir, o nivo lakademi, Nou annan STB, byensir, ki nou parent company, ou kapab dir. Apre nou annan nou, byensir, nou bann koleg trade, ou kapab dir, tou bann lazans vwayaz, bann laliny aeryenn, nou bann lotel menm, e tou sa. Si nou kapab upgrade en pti pe parey sa display ki, we can, we're going to work on that. Very good. Me pli gro sanzman ki'n annan kot STA in san dout lentrodiksyon sa kour Advanced Diploma in Hospitality Management, e sa ti an 2007. Sa kour in lanse Sesel pour reponn a demann pour ki annan plis manager Seselwa dan bann diferan departman dan lotel, sirtou la ki pe kontinyelman annan lotel ki pe konstri isi. I remarkab lakantite envestiser etranze ki'n envesti isi depi milye bann lannen 90, e ozordi i annan bann gran lasenn lotel parey Constance, Hilton, Beachcomber e Banyan Tree ki'n ankre Sesel. Pour Sesel annan son prop manager dan lotel, sa pa en keksoz nouvo. Wi, Seselwa i annan potansyel pour fer sa travay. Nou a rapel ki'n annan plizyer Seselwa ki'n ganny formasyon pour fer sa travay dan lepase. E sa kour se zisteman pour form en lot zenerasyon managers Seselwa dan domenn lospitalite. Letan mwan mon ti sorti fer mon letid, mon'n vin Sesel, e a tre zenn az, mon kapab dir ou pour dir, mwan letan mon ti dan 23 an dan Sesel, mon ti pe manage en gro departman dan lotel kot mon ti annan 75 anplwaye. Mon ti annan 75 staff Seselwa. Zis de dimoun ki ti mon asistan, ti bann etranze. OK? Zot ti bokou pli vye ki mwan. Apard mwan, mon annan lezot koleg ankor ki'n manage. Annan Msye Walter Confait, Msye Jean-Paul Barallon, Msye Robert Underwood, Msye Alwyn Talma. Tou sa la bann general managers. Letan ou en Seselwa, ou konn lalwa Sesel, ou konn mantalite Seselwa, ou konn the virtues of Seychelles, ou kapab dir. E sa lotel i dan Sesel. Savedir ou annan tou, parski parey mon dir ou, i pa nouvo sa, parski nou'n fer li nou. Si nou, nou'n kapab fer li, sa bann ki pe vini osi, ki nou pe donn zot sa bann laformasyon. E de plis, pli bon formasyon, avek pli bon swivi. E mon krwar zot pou fer bon travay. E fodre ki Seselwa i pran ownership zot lotel, zot lendistri touris dan Sesel. Byensir, pa tou pou vin general manager. Parski si ou annan ou 80, ou pa bezwen ou 80 general manager. Me par kont, konman sa kour, ou kapab dir, i varye, etidyan i ganny formasyon pour li kapab vin en food and beverage manager. Etidyan i ganny formasyon pour li kapab vin en front office manager. Etidyan i ganny formasyon pour li vin en wellness and spa manager. Etidyan i ganny formasyon pour li vin en executive chef, pour li vin en sous chef. Etidyan i ganny formasyon pour li vin en executive housekeeper. Savedir, apard general manager, ou annan ou tou sa bann departmental managers ki mon'n nonm ou la. E tou sa la, zot ganny formasyon ladan pour zot pran enn sa bann pozisyon. Savedir, ou kapab dir, for the next, mon pa konnen, for the next 10 years, tou dimoun ki kalifye dan sa domenn, dan Sesel, pou annan travay pour zot. Sa kour Advanced Diploma in Hospitality Management ki pou ed Seselwa repran posesyon lendistri tourizm, sa i ganny fer pour en peryod 3 an. Sa kour i viz sirtou bann etidyan ki'n konplet zot letid o nivo A level. I neseser ki aplikan i annan en minimum de A level, grad A ziska D. Etidyan ki annan en diplonm dan biznes avek grad A ziska D, i osi kapab fer laplikasyon. Sa kour i osi ouver pour etidyan ki'n konplet kour o nivo diplonm ou aprantisaz kot STA. Sa kour Advanced Diploma in Hospitality Management i osi ouver pour dimoun ki deza dan lanplwa, me i neseser ki zot in konplet omwen kour o nivo sertifika avanse kot STA e ki zot annan omwen 3 an leksperyans travay dan domenn lotelri. On the course itself, mon krwar nou'n met tou ladan, nou annan en kantite led, en kantite lespri, en kantite latet ki'n ganny met ansanm. We have been doing very well. Mon pou dir ou, akoz mon response an deor i bon. Pandan lannen antye, ou ganny dimoun ki pe call, ki anvi join the course, pe demann ou koman i pou fer, ki fodre i fer. Nou annan menm bann dimoun, sa ki mon pli kontan, ki dan lendistri lotelri, ki depi lontan i dan lotel, e zot anvi vin upgrade zot lekor. OK, zot pe call ou, zot pe demann ou ki fodre i fer. Application, nou ganny en kantite, OK. Menm dernyen fwa nou ti ganny nou around a good 70 something application. Manmay A level nou ganny en kantite, around 40. Ok, e wi, nou annan vreman en louvraz byen tough pour sort out lekel nou pou pran. Prosedir seleksyon sa i deroul pandan plis ki en semenn. I en prosedir kot bann etidyan ganny evalye e analize de tre pre pour regarde si vreman zot annan non selman sa kapasite, me osi sa latitid neseser pour vreman travay konman bann managers dan domenn lotelri, lefet ki sa i en travay ki demann bokou. Li enportan ki nou, vreman pour selekte bann dimoun, se nou interview ki nou fer. Akoz nou interview, i pa enn parey tou lezot interview. Nou interview, nou enkli bann otelye ladan. Nou envit bokou bann hotel managers, bann general managers, bann lotel. Se zot ki vin fer interview. E nou annan bann panel ki enkli bann lecturer isi kot lekol, avek at least two general managers ouswa en HR manager from bann lotel. E sa bann dimoun i ed nou. They are the one ki asize, ki interview nou bann selected candidate. E zot ed nou fer pli bon desizyon lekel dimoun ki nou pou swazir. Letan bann etidyan i ganny interview, byensir, par sa bann trade partners, par sa bann profesyonnel, zot regarde si sa bann etidyan i pasyone, zot pasyone pour travay dan lendistri lotelri e tourizm, si sa etidyan zot annan sa latitid servis, ok, si sa etidyan zot annan zot en bon latitid pozitiv, si zot annan sa latitid kot zot pou kapab travay avek dimoun, zot kapab sourir, zot kapab, ou konnen, konmsi zot annan sa lanvi pour vin sa kad lotelri e tourizm. Etidyan ki zwenn tou kriter neseser pour rantre lo sa kour i ganny aksepte formelman pandan en seremoni, e sa i asiste par reprezantan STA e osi reprezantan STB e lezot partner kle dan domenn tourizm, osi byen ki paran sa bann etidyan. Welcome to all of you here today. Nous sommes ravis et réunis aujourd'hui pour accueillir les nouveaux étudiants qui vont devenir les managers et l'élite de l'hôtellerie seychelloise de demain. Kour li menm, sa i konmans an Mars, lentansite sa kour Advanced Diploma in Hospitality Management i fer ki sa i deroul pandan 3 an e sa i osi en kour a plen tan. Zis pour note ki gouvernman i ofer tou etidyan ki rantre lo sa kour en labours, lefet ki gouvernman i konvenki ki evantyelman Seselwa pou kapab okip bann pozisyon kle dan lotel e repran kontrol lendistri tourizm. En sonm 250 000 roupi i ganny envesti lo sak etidyan ki rantre lo sa kour e sa larzan i kouver zot letid pandan sa 3 an. Gouvernman i osi ofer etidyan lasistans finansyel pour kapab kouver zot depans pandan sa 3 an ki zot pe swiv sa kour. Le kote lekol, the good thing, se ki nou ofer allowance, ok? Etidyan ki vin swiv sa kour, premye lannen i ganny allowance 1600 roupi. Dezyenm lannen i ganny 1800 roupi. E trwazyenm lannen zot ganny zot en allowance 2000 roupi. An plis ki sa, nou osi, isi kot lekol, ler zot pe fer bann course, nou annan bokou bann fonksyon ki ganny deroule. E nou ankouraz etidyan pour take part in it. Bann fonksyon, laplipar ditan zot ganny en pti pocket money, zot ganny peye. Sa i ed zot lo zot kote zot devlopman, parey sirtou kan i annan pour fer avek F&B, zot al fer bann fonksyon isi, swa isi kot lekol, swa an deor, zot ganny peye pour sa, mon krwar i additional. I annan bokou zot ki take part in it, zot kontan. Kour li menm, sa i konpri de diferan laspe, teori e pratik. An sa ki konsern teori, sa i kouver de tyer sa kour Advanced Diploma in Hospitality Management. Apard lenstrikter Seselwa, STA i souvandfwa akeyir lenstrikter sorti kot en kolez tourizm Irland ki vin Sesel pour fasilit bann diferan sesyon. Shannon College of Hotel Management, located in the west of Ireland. It's a college with over 50 years' experience training the hotel managers that have graduated and gone on to work in world-renowned hotels. We pride ourselves in Shannon that a graduate coming out is well equipped to go on and lead the major hotels worldwide, really. Personally, myself, I was here during the summer for 4 weeks to teach some accounting to the students, and I'm back here for a week now again just to complete that, to prepare them for their forthcoming exams. In the Shannon degree, we offer a wide range of subjects in the accounting area. In first year, students cover a general accounting subject that covers various disciplines such as financial accounting, management accounting, and then throughout the remaining years, they go on to study subjects such as management accounting and financial management. This morning we're covering topics such as interpreting how to read financial statements, income statements, balance sheets, okay, so how to analyse the performance of the hotel. And we're also looking at topics such as decision making, okay, how to make decisions such as pricing decisions, subcontracting decisions, whether certain activities should be provided in-house or whether they should be outsourced to other specialised providers. Etidyan i bezwen a tou pri pas atraver lapratik, e sa i ekivalan 12 mwan zot kour. I'm going back to the station as of Sa ki zot aprann dan teori, zot ganny sans met li an pratik. Par egzanp, apre ki zot in aprann kontabilite avek Msye Silver, zot in kapab servi sa pandan sa sware kot tou etidyan ki lo kour management i ede organize. Se etidyan ki fer tou keksoz zot menm an term planifye e market sa sware. Zot aste e kwi manze zot menm, aste labwason e servi sa lo bar, azir konman waiter ou waitress, e apre lasware fer sir ki tou zot kont i balanse. Anfet, lapratik i en konponan mazer sa kour. Okour premye lannen letid, etidyan i bezwen osi al pas 6 mwan staz formasyon dan lotel e Effilia Resort i enn bann lotel Sesel ki akeyir sa bann etidyan. E la bann etidyan i travay kotakot avek sa plis ki 750 dimoun ki travay isi kot sa lotel, Seselwa osi byen ki etranze. E kot Effilia Resort, nou ti rankontre Rebecca, ki li osi in enskri lo sa kour Advanced Diploma in Hospitality Management. Diferan departman operasyonnel, nou'n bezwen start from scratch. Par egzanp, pour restoran, nou'n bezwen fer waitressing, bar, apre cashiering. Pour housekeeping, nou'n bezwen al netway lasanm, fer sir ki lasanm i prop. Pour netway lasanm, mon ti santi mwan oke pour fer. Mon ti bezwen be pozitiv. Mon bezwen mazinen pour dir si mon pe anvi vin en housekeeping manager, mon pou bezwen konn bann standar ki lasanm i devret ete, son cleanliness, ki mannyer i sipoze ete. Be alors, mon ti santi mwan oke pour mon fer li. Pandan ki Rebecca i aprann lafason pour netway lasanm, ki swa pour larive ou depar, lezot son koleg i aprann teknik pour travay dan restoran. E la zot in ganny ankadre par Msye Michel Bonne. Ozordi, Msye Bonne i responsab restoran, me keksoz pa'n toultan koumsa. En pe nostalzik, Msye Bonne i rakont nou lafason ki tou ti konmanse. Mon ti antre konman steward akoz that's the only opportunity ki ti annan sa letan. E mon pa ti anvi reste konman steward. E mon ti prouv mon lekor, apre steward, mon fer night waiter. An sortan night waiter, la mon fournen tanzantan ek lezot departman. E vwala, ki mon al dan food and beverage, e mon reste la dan food and beverage. Konpare avek letan mon ti konmanse, lendistri touris in vreman improve e loportinite i annan kantite e konmela mon vwar to climb the ladder is very easy. Pa konpare avek nou lontan ki nou ti bezwen travay 3 an, 4 an pour esper en promosyon e prouv ou lekor 5 an, 6 an at least avan en promosyon. Konpare avek konmela ki manrmay i annan loportinite, ou sorti STA, letan ou vin dan lendistri, ou prouv ou lekor, apre 2 an disi, ou kapab montre pour dir, if you want to be a head waiter, ou kapab gannyen. Well, fransman pour dir, parey dezapwentan pour vwar i annan zenn ki menm si ou donn li tou, ou montre li, ou pas ou letan avek li, i pa pran keksoz serye. Me i annan bokou zenn Seselwa ki pran keksoz o serye osi, e ki montre nou. Oke, ki montre nou pour dir zot kontan sa travay e zot enterese, e si zot kontinyen koumsa, zot pou vin en legzanp pour lezot zenn ki pe monte, e I believe, strongly believe, dan 3 an, 4 an disi, nou pou annan bokou Seselwa dan lotelri ki pou kapab take over bann pozisyon ki nou annan bann foreigners ladan. Pwennvi Msye Bonne i anfet ganny partaze par ladministrasyon lotel Effilia ki pe pouse pour ki zot a kapab evantyelman ranplas bann etranze ki pe travay isi kot sa lotel. An se moman, 30% lafors travayer kot lotel Effilia i bann etranze. Nou filozofi se ki bann ekspatriye, nou pa pou la pour toultan. Nou pou ale, donk nou pe toultan train seki deryer nou pour zot vin number one. Donk, dan sa optik la, se ki nou fer, la nou pou annan en progranm pour bann sipervizer, pour nou reisi fer bann Seselwa apre vin bann next manager ki nou pou annan lafen sa lane la, lane prosenn, etsetera. Donk, tou bann manager isi, zot annan en succession plan ki zot fer pour dir kisannla pou vin nimero 2, nimero 3, etsetera. Bann dimoun ki nou'n fer vini isi, se pour bann, dan bann landrwa kot i annan bann mankman, kot lapopilasyon Seychelloise pa ankor forme ladan. Donk, fodre pa nou oubliye osi ki Seychelles, so labour pool, li ti pti. E avek tou bann lotel ki ena aster la, a en moman done, nou'n bezwen pran bann ekspatriye pour vin travay. Serten ekspertiz manke, e nou pe konble sa bann lakin la, me avek letan, nou espere ki avek laformasyon, bann Seselwa pou reisi vin dan sa bann pos la. Lavantaz ki nou ena kan nou anploy bann Seselwa, se ki premyerman, se zot pei. Zot pe fer grandi zot lekonomi. Lavantaz ki nou ena, nou pena bann fre koman nou ena pour bann ekspatriye. Savedir, rekrit zot depi laba atraver en azan, pey en fee, pey en biye davyon pour zot vini. Kan zot vin isi, nou bezwen trouv en landrwa pour zot reste. Zot ganny tou zot meals, bezwen repeye biye davyon, etsetera. Donk, pour nou, li dan nou lavantaz ki bann Seselwa, li vin pran sa bann pos ekspatriye la, koumsa nou kou li kapav lower lerla pour vann nou bann lotel. Msye Joubert in fer remarke ki pour sa kour Advanced Diploma in Hospitality Management kapab ganny realize, i neseser ki STA i travay de tre pros avek bann lotel, enkli Air Fidia. Msye Joubert i dir ki se la kot etidyan i kapab konnen ki savedir domenn lotelri, e sa se letan etidyan i ganny mete fas a fas avek larealite dan bann lotel. E la, Msye Joubert in koz bokou lo sa laspe pratik. Dan sa kour management, i annan son kote teori avek son kote pratik. Apre, i annan son kote management. Me byensir, letan etidyan i konmanse, pandan premye lannen, etidyan i bezwen fer en pe lakwizin de baz, en? Zot bezwen fer en pe servis de baz, zot bezwen fer en pe housekeeping. Mentnan, sa premye lannen i tre crucial sa, akoz sa premye lannen, se lannen pli difisil. Savedir letan ou pe fer lakwizin la, ou bezwen grat pwason, ou bezwen koup pwason, ou bezwen kwi pwason, ou bezwen koup lavyann, ou bezwen kwi lavyann, ou bezwen servi, ou bezwen al dan lasanm, ou bezwen netway lasanm, ou bezwen fer bann lasanm, ou bezwen netway twalet. Konpran? Me tou sa bann zafer nou fer se nou. Nou bezwen servi dan restoran. Oke? Nou bezwen set latab. Nou bezwen servi dimoun. Nou bezwen, letan nou pe fer servis, i annan ki travay dan laplonz. Laplonz, savedir kot nou fer bann netwayaz. Savedir nou lav lasyet, nou lav kastrol. Tou sa la, i bann keksoz ki nou fer se nou. E savedir, tou sa la, kanmenm i enkli dan baz laformasyon, letan ou pe fer sa course management, ou bezwen fer isi dan lekol. Pa menm isi, menm dan tou bann lekol enternasyonal, si ou pe fer management, ou bezwen konmans par baz avan ler ki ou al lo computer. Lenportans labaz lapratik i sitan enportan ki STA in fer li en devwar pour fer etidyan fransi lafrontyer pei pour kapab vwar lafason ki keksoz i deroule dan en lot pei, vi ki domenn lotelri i enn ki vast e osi dinamik, e lotelri dan diferan pei i reprezant son prop defi. Pour ki etidyan i kapab devlope, in primordyal ki STA in devlop lyen avek bann partner aletranze. Pour lekol otelyer dan Sesel avanse, nou bezwen annan bann partner aletranze. Parski Sesel i telman pti, nou vir an ron, nou zwenn menm dimoun, nou zwenn menm sistenm, nou zwenn menm kalite. Alor, toultan sete mon rev ki, si mon take over lekol otelyer en zour, ki mon'n fer la, pandan sa dernyen 3 an edmi, letan mon ti pran lekol, mon ti dir, mon dir, nou bezwen al vwar nou bann partner pour donn nou en pti koudmen. Pourkwa? Parski parey ozordi nou afilye avek Maurice, La Réunion, Lafrans, Austria, Singapour, Lenn e tou sa. Pourkwa? Parski pour nou kapab fer nou bann profeser vwar en pti pe ki pe pase dan en lot landrwa. Fer zot vwar osi ki mannyer mindset i ete dan en lot pei. Lafrik, Lerop, Lazi e tou sa. Fer nou bann etidyan ganny bann sans pour zot vwar en lot keksoz, en lot kalite keksoz ki zot pe fer. Fer bann etidyan vwar en lot kalite mantalite servis dan lendistri lotelri e tourizm. Letan mon dir ou mantalite, savedir mon pe dir ou bann mantalite pozitiv, bann mantalite pasyon, passionate mentality, ou kapab dir. Nou ti rankontre Stephanie, Valerie e lezot koleg Moris an rout pour Lakademi Constance. Sa lakademi ti kree an 1998. Apre en vwayaz ase long, etidyan i ariv kot Lakademi Constance ki trouve Poste de Flacq. E direkter Lakademi Constance, Msye Claude Narain, i la ansanm avek Msye Joubert pour akey sa bann etidyan. Apard zot, i annan en senkantenn lezot Seselwa, laplipar lenstrikter e etidyan Lakademi Tourizm Sesel, STA, ki'n benefisye avek formasyon kot sa lakademi, e sa in swivan lakor ki STA ti sinyen avek sa lakademi an 2009. Constance i sa menm group ki annan lotel Lemuria lo Praslin e Erfilia Port Launay. Lo dan, mon bezwen dir, lo en remiz de pri a Lemuria, mon'n fer lakonesans de Msye Flavien Joubert, kot nou finn asize, nou finn konmans koz en pti pe bann partnership ki nou kapab fer, san menm ki li ti'n pran ladireksyon de lekol. Pa ti ankor menm pran ladireksyon de lekol, nou'n fini